O, tov zorqv yie taux mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, ih ndorm yie maaih ziangh hoc longx, yie oix gorngv deix waac dapv bieqc naaiv bun dauh dauh duqv zipv yaac duqv muangx. Yaac laengz zingh haic mienh muoz-doic yietc zungv tengx jienv muangx oc. Yie oix gorngv nyei se oix gorngv taux hnamv nyei jauv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oix hnamv gorngv taux se sienx Yesu nyei jauv caux zaangc mienv nyei jauv. Da'yietv nyungc gorngv taux hnamv, se maaih camv haic orqc, maaih deix hnamv die maa, maaih deix maiv hnamv yaac maaih. Mv baac zien-zien hnamv die maa nyei jauv fai nor, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hnamv die maa nor, dongh die maa ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnamv aqv. Mv zeiz die maa daic mingh, mbuo cingx daaih hnamv wuov nyungc hnangv nor naaic maiv zuqc orqc. Se gorngv mbuo hnamv die maa, die maa ziangh jienv, mbuo oix zuqc lorz lai-hnaangx fai nyanc hopv fai zorng-zuqv fai bun die maa. Zuov die maa daic mingh, mbuo cingx daaih hnamv, mbuo cingx daaih gorngv, sipv mbuo die maa, jangx zuqc mbuo die maa, mbuo siangx mbuo die maa. Naaiv se zoux norm mbuo nyei ga'qiex hnangv, mbuoqc qiex hnangv, se mbuo die maa mv haih duqv nyanc aqv. Jiex daaih oix gorngv taux mbuo gorngv maaih deix muoz-doic mienh muoz gorngv taux gorngv mbuo haiz taux kuv fienx, gorngv taux Yesu nyei jauv, maaih deix gorngv maiv gaengh oix sienx, oix zuov zoux die maa nyei sin, zuov die maa daic liuz, mbuo zoux liuz die maa nyei sin maanc sienx. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo yaac hnamv dorngc mi'aqv. Weic zuqc mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo yaac oix caux jienv die maa juangc jienv ziangh, juangc jienv yiem. Daic nyei ziangh hoc bun die maa yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev fai yiem ganh norm dorngx, mbuo sienx Yesu hnangv nor zoux nor yaac aengx dorngc mi'aqv. Oix mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo hnamv mbuo die maa, se oix bun mbuo die maa caux jienv mbuo yietc jauv sienx Yesu. Fai mbuo hnamv fu'jueiv nor, oix bun fu'jueiv caux mbuo juangc jienv sienx Yesu. Weic zuqc mbuo mv dungx gorngv, o, fu'jueiv oix sienx Yesu, zuov die maa, zuov mbuo domh mienh jiex seix mingh, fu'jueiv tengx mbuo zoux sin liuz, mbuo bun fu'jueiv maanc sienx, se hnangv nor nor yaac dorngc mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv hiuv gorngv fu'jueiv mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo haiz mbuo maaih zinh nyaanh nyei, mv baac taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mv hiuv gorngv mbuo nyei fu'jueiv aengx, dongh mbuo nyei zinh nyaanh fu'jueiv aengx siou jienv nyei fai mv siou aqv. Maaih deix mbuo zungv butv baengc daaih, mbuo zungv longc nzengc mi'aqv. Taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, fu'jueiv zoux mienv nyei ziangh hoc, fu'jueiv zungv oix zuqc gaav jienv zinh nyaanh tengx mbuo zoux. Zoux liuz mienv, fu'jueiv zungv aengx qiemx jienv zaeqv fai mbuo yaac mv hiuv nor. Ndau wuov oix mbuox mbuo gorngv, mv dungx hnamv hnangv naaic aqv. Weic zuqc ndau wuov mbuo gorngv taux mienv nyei jauv, se yie ganh zinh ndaangc mv baac zaangc daaih lauh nyei. Mv baac ih zanc yie sienx Tin-Hungh, yie se haih duqv njien-youh baengh orn nyei nor, oix mbuox taux gorngv mbuo mienh muoz yietc zungv duqv haiz liuz fai duqv buatc liuz, mbuo gunv gorngv hnyouv oc. Weic zuqc sienx Tin-Hungh se mv hnangv mbuo zaangc mienv wuov aqv. Se bun mbuo hec nyei. Zaangc mienv se mbuo yaac maaih deix mbuo oix zuqc zaangc biauv zong nyei mienv, maaih deix oix zuqc aengx zaangc ziex nyungc mienv zoux bun mbuo aqc. Nor sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, oix zoux bun mbuo hec nyei se hnangv naaiv. Mbuo zaangc mienv naaiv mbuo zuqc wuov longc zaangc mienv haih zorqv mbuo nyei wuonh, se-gouv mienv haih zorqv mbuo nyei wuonh, janx-daic haih zoux haeqv mbuo, wuov deix wuov nyei biqv-borqv mienv haih bieqc mbuo. Mbuo oix zuqc lorz wuov sai mienh tengx mbuo zunc biqv-borqv mienv, oix zuqc lorz sai mienh tengx mbuo doic se-gouv mienv, oix zuqc lorz sai mienh tengx mbuo sipv yienh fu mienv, oix zuqc lorz sai mienh tengx mbuo sipv wuov naeqc jaang mienv fai ziex nyungc mienv oc. Mienv maaih camv haic. Mv baac mbuo ziouc buon mienv muoqv duqv muoqv mbuo mi'aqv. Mbuo koi jienv fin-daan mienv yaac mv biaux. Dongh wuov maaih deix maaih domh mienv domh dorngh fangx nyei biauv, meih mbuo gorngv faam-cing wuov deix naaic hlo haic nor, meih mbuo gorngv faam-cing nyei mbuox mienv yaac maiv biaux nor, yie gorngv yietc nyungc se dongh wuov mbuo sienx yietc dauh hnangv, benx Yesu naaiv. Mbuo gorngv Yesu nyei mbuox, mienv biaux nzengc mbuo mi'aqv. Mienv gamh nziex haic Yesu nyei mbuox. Hnangv naaiv nor nor, mbuo sienx Yesu nor, mbuo sienx yietc dauh hnangv. Se gorngv mbuo sienx mienv nor, mbuo zuqc sienx camv dauh mienv nyei, orqc, mbuo zuqc zaangc camv dauh mienv nyei. Mienv yaac mbuo zaangc jienv ninh, mienv naaic kungx oix mbuo zanc-zanc nyei sipv ninh. Mienv zanc-zanc oix mbuo nyei daix jai daix dungz sipv ninh mbuo, ninh mbuo longc hnyouv aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic mv heuc mbuo sipv ninh. Tin-Hungh mv heuc mbuo ndau wuov daix dungz bun ninh nyanc. Tin-Hungh mv heuc mbuo daix jai bun ninh nyanc. Tin-Hungh oix mbuo zanc-zanc mbuo laengz zingh ninh, mbuo wuov sienx ninh, sienx wuonv ninh duqv aqv. Meih mbuo buangh zuqc maaih lamh mun, buangh zuqc you-nzauh, mbuo heuc Tin-Hungh mbuox tengx meih mbuo, Tin-Hungh ziouc oix tengx nzengc meih mbuo mi'aqv. Laengz zingh oc mienh muoz aac, baengh orn nyei. Mbuo aengx buangh jiex dieh nzunc oc. Domh nzoih yiem longx. Meih mbuo haaix dauh duqv zipv yie norm video mangc fai muangx, Tin-Hungh oix ceix fuqv ceix en bun meih mbuo, dongh meih mbuo hnamv nyei buonc, Tin-Hungh oix ceix bun meih mbuo. Mv gunv meih mbuo hnamv zinh nyaanh, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo duqv zinh nyaanh. Meih mbuo mv maaih dorn maiv jueiv, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo maaih dorn maaih jueiv oc. Laengz zingh camv oc.